Tervitus, olen Raido Puust ja selles näites vaatame mõnda lihtsat näidet, kuidas Autodesk Navisworks tarkvaras avada mõnda olemasolevat faili. Autodesk Navisworks toetab terve rida erinevaid failitüüpe, mida siis integreerida Navisworks projekti. On kaks põhilist meetodit, kuidas sa neid faile saad projekti kaasata. Need on Append ning Merge. Nende sisuline vahe on see, et Append korral kaasatakse kogu originaalfaili sisu, nii nagu sellesse on loodud. Samas Merge valiku korral püütakse mudelinfot puhastada ning näiteks duplikaatobjekte eemaldada. Meie oma näidetes kasutame üldjuhul Append valikut, sest see on lihtsalt kiirem viis faili avada. Klikides nupul Append, siis Files of Type, nimekirjast me leiame erinevad failiformaadid, mis on siis Navisworks tarkvaras toetatud. Muuhulgas me näeme Autodeski DVG, TXF-i formaati, aga ka IFC-d on võimalik avada otse ka Autodesk Revit faile. Teeme mõne lihtsa näite ja alustame näiteks AutoCAD DVG faili avamisega. Selleks lähen ma näitefailide kataloogi AutoCAD ning leian siit ühe DVG Communications System. Klikin seejärel Open. Toimub DVG faili kaasamine Autodesk Navisworks projekti. Ehkki ma avan originaalformaadis selle faili Autodesk Navisworks tarkvaras, toimub teatud mõttes ikkagi konverteerimine. Sest kui ma vaatan nüüd selle DVG faili algsesse asukohta, siis lisaks DVG failile on mul ka NVC fail. See on Navisworks cache fail. Ja kui ma avan originaal faili, siis Navisworks loob mulle selle niinimetatud cache faili, et järgmine kord, kui ma taas seda sama projekti avan või ka faili avan, toimub selle avamine kiiremini. Olles avanud AutoCAD faili, siis võin kasutada lihtsaid navigeerimisvõtteid selleks, et mudelit pöörata. Et seda teha, siis veendun, et esmalt homepanelilt oleks Select-nupp sisse lülitatud, seda näitab ka sinine alatoon. Klikin mõnel objektil, komponendil ja seejärel Navigation bar ribalt võtan Orbit töövahendi, vasak klik. Ja nüüd näiteks vasakut hiirenuppu all hoides pööran selle mudeli lihtsalt isomeetriasse. Kui ma peaksin soovima objekti nüüd uuesti valida, siis võin teha parema kliki. Ehk siis kui olen navigeerimise režiimis, siis sellest sõltub ka objekti valiku hiirenupp. Select-nuppu kasutades on selleks vasak. Vaatame järgnevalt, kuidas Autodesk Revit faili avada Autodesk Navisworks tarkvaras. Nagu varasemalt sai mainida, siis Revit formaat on toetatud ka otse avamisena. Kuid see võib võtta mõne aja, mistõttu soovitus on, et Autodesk Revit tarkvarast endast esmalt luua Navisworks formaat. Selleks ma liigun Autodesk Revit tarkvarasse ja avan näitena näitefailide kataloogist arhitektuurse osamudeli. Architectural.rvt. Klikin Open. See projekt avaneb vaikimisi 3D vaatest ja enne kui ma teostan ekspordi Navisworks tarkvarasse, on oluline rõhutada, et kui ma peaks mingi komponendi siin hetkel ära peitma, näiteks valin komponendi, seejärel Hide in View, Elements või siis Category, siis sellisel juhul ka neid peidetud komponente Autodesk Navisworks formaati üle ei kanta. Olles eelnevalt installeerinud Autodesk Revit tarkvara ja seejärel Navisworks tarkvara, siis võimaldatakse Revit ribabaanilt Add-ins External Tools luua Navisworks formaat Reviti vaatest. Teen selle kliki, seejärel kuvatakse dialoog Export Scene As. Eksportimise sätteid saan kontrollida klikides nupul Navisworks Settings. Mulle kuvatakse koheselt sektsioon Revit ja paremast sektsioonist saan vaadata põhisätteid. Kindlasti üsna oluline on koordinaatsüsteemi valik. Võtan siit hüpikust Project Internal. Panen tähele, et eksporditakse hetke aktiivset vaadet Current View ning lisaks ka valida sätte, et konverteeritakse ka lingitud failid Convert Linked Files. Klikin OK ning seejärel liigun näitefailide kataloogi, kuhu soovin Navisworks NVC faili salvestada ning hetkel kirjutan olemasoleva üle architectural.nvc. Toimub vaate konverteerimine NVC formaati. Nüüd juhul, kui seda eksport töövahendit sa ribabaanilt ei leia, siis on võimalik ka hiljem see installeerida. Vastava plugina leiad ka Autodeski veebilehelt. Peale eksportimise lõppu ma vähendan Autodesk Revit tarkvara ja Autodesk Navisworks tarkvaras klikin lihtsalt New nupul. Seejärel Append ja liigun nüüd kataloogi, kust leian Autodesk Revit tarkvarast eksporditud NVC faili. Klikin Open. Panen tähele, et selle faili laadimisele kuluv aeg on üsna pisike.
ja saan Shift-nuppu ning kiire keskmisnuppu all hoides kiirelt ka mudelit navigeerida pöörata. Mul on võimalik Autodesk Navis Work Startpadasse importida või siis avada ka IFC formaate. Teeme ka selle kohta lihtsa näite. Klikin jällegi New, seejärel Append, liigun IFC kataloogi ning võtan architectural.ifc. Klikin Open. Ja see IFC fail on loodud hetkel siis Autodesk Revit mudelist. Selle konkreetse IFC faili avamine võib võtta mõne aja. Ja seda ka põhjusel, et see arhitektuurne mudel on üsna mahukas, kuna me ei piiranud, mida me IFC-sse ekspordime. Kui vaadata IFC-faili mahtu ennast, siis paneme tähele, et see on peaaegu 500 megabaiti. Avades IFC-faili nüüd Autodesk Navis Work Startpadas, luuakse samuti NVC-fail selleks, et järgmine avanemine oleks oluliselt kiirem. Sellest lähtuvalt, kui me töötame pidevalt, koostöö mudelitega peame valima sellised formaadid, mis igal uuel avanemisel võimaldaks meil projektis tööle asuda võimalikult kiirelt. Siin vaadatud kolme näidet, üks küll oli DVG, teine Revit ja kolmas IFC, siis selgelt eristus variant, kus me avasime koheselt NVC faili. Mõistagi eelnevalt me konverteerisime selle Autodesk Revit tarkvaras. Sõltuvalt tarkvarast ja ka meiega jagatud formaatidest, alati meil seda lõbu nii-öelda ei ole, et me saame valida formaati kui sellist. Seega, kui meile saadetakse IFC, siis me avame IFC. Hetkeni oleme aga vaadanud, kuidas avada üksikud faili. Koostöö mudelite juures me mõistagi kombineerime erinevaid osa mudeleid. Teeme ka selle kohta ühe näite, kuid alustuseks olgu öeldud, et see näide baseerub failidel, kus iga Revit faili kohta on tehtud NVC fail. Täpselt samamoodi, kui me tegime arhitektuurse mudeli kohta. Seega me kombineerime järgnevas näites just neid NVC faile. Ma loon uue tühja projekti, klikides New nuppul ja seejärel kasutan Append töövahendit ning liigun Navis Works kataloogi, kus siis peaksin leidma kõik osa mudelite NVC faili. Eeldusel, et ma nüüd olen eelneval sammul loonud. Ma võin kasutada ka korraga mitme faili valimist, sealhulgas Shift ja Ctrl klahvi, et kõik need osa mudelid märkida ja seejärel klikkida Open. Panen tähele, et mudeli avanemine toimus üsna kiirelt. On oluline tähele panna, et kõik osa mudelid oleksid siis loodud samas koordinaatsüsteemis, et need liituksid omavahel õigest punktis. Mul on võimalik üksikuid osa mudeleid ka sisse välja lülitada peale seda, kui need on Navis Works projekti toodud. Seda saan teha Home ning Selection Tree vahendusel. See näitab mulle, et ma olen hetkel kaasanud viis erinevat faili ja kõik nad tähistavad siis üksikuid osa mudeleid. Sisuliselt on need hetkel mul projekti lingitud selleks, et järgmine kord saaksin koheselt avada Navis Works projekti koos kõikide osa mudelitega, on mõistlik see salvestada Navis Works enda formaadina, klikides Save nuppul. Salvestamisel on mul võimalik valida kahe erineva Navis Works formaadi vahel. Üks on NVD ning teine on NVF. Ja seda näen ka Save as Type sektsioonis. NVD formaat tähendab seda, et antud hetkel kõik need osa mudelid liidetakse ühe faili sisse. Ja seega on mul võimalik seda projekti näiteks jagada või tõsta ühest asukohast teise selle ühe NVD faili vahendusel. Nüüd NVF fail. Selle faili avamisel on oluline, et kõik lingitud või sisse toodud failid oleksid leitavad endisest asukohast. Me näeme ka failide mahu erinevust. Lingitud faili puhul on see üsna pisike. Plussiks NVF faili juures on aga asjaolu, et osa mudelid või projekt tervikuna pidevalt muutub, seega kui need osa mudeli faile välja vahetatakse, jäetakse ka sama nimetus, siis sisuliselt uuendamine toimub NVF faili avamisel automaatselt. Hetkel ma salvestan selle projekti kui Navis Works algkursus.nvd ja klikin nupul Save. Sellega oleme vaadanud lihtsaid töövõtteid, kuidas avada Autodesk Navis Works tarkvaras erinevaid faili formaate ning mida tähele panna nende avamisel. Mõnel juhul on soovitatav teostada faili eelnev konverteerimine, et seda Navis Works tarkvaras oleks lihtsam ja kiirem avada. Lisaks vaatasime ka Autodesk Navis Works projekti failide formaate ning selgitasime, mis on nende põhimõtteline vahe.